Mwadzuka bwanji. Ayi tiyambe ndi nkhani yomwe yachitika ku South Africa. Amalawi anzathu kumenekotu basi kumahasa ndi kuti magalimoto mpaka nato ndi ambwandiridwatu kwa magayi ake amatamatu osati masewereti. Ayi ngati kunoti ndalamazo ndi amatatu ndi kuti ukagetsera thukutatu. Tiyambe komatu ndikuti ndikuonera ka video aka mmodzi mwa anthu amene ambwandiridwawo ndi amene yoyo ndithu Rasta ameneyo. Katundu hapo katundu usiona ndalama ndana kuvunda kwambiri kwa farseri iPad farseri game yes aya akatambusa ndalama amene wa asime usave mulibe ndalama ujambusa nazo komna kama nazo nakajambulisa akajambulisa ila cross ndalama amene wa basi mabigi akajambulisa isu 5000 wa chonchi. Hii ngasunguzwa ikakanwa ni 5 million ikawa hapa 10. Hii di 4 5 million hii ikate hapa basi ndo amaze aisa kusoma vipi mbia Chabwino mmene taonera pamenepo komanso ndekutitu kumvera limodzi anzathu kunyaditsatu ndalamatu akuti kumaita kuwerenga mpaka na iru ngati simukuziwa ndi 5 million imene iyi ndi ma 2 million amenewa ndalama sizokhazo yayi amaonetsanso even ndekutitu ndalama za marandi ndi munthu otino ujawa matama koma ndekuti mungathe kumaona zonoti kodi ndalama zimene wagwirazo ndi malo amene agonawo zigwirizana. Ayi ndithu sizigwirizana koma tiyambe kaye mwina mwake takamba nkhani yathu kunena kuti ndetu mkulu amene iyoyo amene ndakuonetsaniyo anali ndi nzake mwinanso ndekuti muwaona pa chithunzipo ayanikatu ndithu anthu amenewa. Anthu amene wawa ndizonena kuti no ndaku Malawi koma ndekuti anali ku South Africa ndipo ntchito imene amachitayo ndikuba magalimoto. Akaba magalimoto amakagulitsa ndi anakaba galimoto mene wotu ndekuti kunali chaku Gauteng uko akuti mulera la Springs nde kupezeka zonora galimoto ija ya Nissan Navara yomwe ndekuti tu ndiyodula kwambiri ndithu mtengo wake kumafika 900,000 rands. Ndero anapezeka zonotino acruiser nayo choka Gauteng uja wautali ukalowa nayo mu Limpopo kuti ndakatuluke nayo ku Beitbridge azipita nayo kukayigulitse kaya kutino zapezeka tu zonena kuti atafika ndekuti mu Limpopo muja basitu kukumana ndi apolisi mu msewu wa N1 ndi apolisi aja amayimitse fo sina galimoto itasowa ndere zinalengezedwa yakwasowa galimoto ya mtundu wotere basi ino kwapezeka zonoti magayi aja akuyimitsidwa ndi polisi amangofaya atu basi. Amene kati nthudzulira pomwepo zibe nazo vuto kuthamangisa galimoto kupezeka zoti apolisi aja kuwapasa mpata magayi aja kudusa apolisi nkamba kuwathamangisa ora amene ngati sanati verife chilipo chimene ndekuti akuthawa ndekunali tikukruza kuthamangisana nawo kenako magayi aja basi nanangoona zoti apa pachema apa ayima atangoyima choncho apolisi kuyipanga chake galimoto konoti galimoto yitu ndi jabedwa ijari basi tu ndimene ambwandira magayiwo ndikuwatani ndikuwayanika choncho ndithu ndekuti zithunzi zinaso muziona ndithu Rasta kake ndikameneko kamfana kamatama kwambiri akuti kodya dola ndithu. Ndimakamba zonena kuti no mukamuona kumene amajambulisira ka video kake kaja ngati munapanga cheki bedi imene wakhala anagonapo ija ndi ndalamazo sizigwirizana fa ndalamazo zimanena zokhatu malo amene umakhala iweyo ndi ndalama ngati uli ndi ndalama zizimayita kuzimayita upanga dictate malo amene umakhala malo aja amasintha usunga amakhale ndekati kabedi kamene woko ngati ku lodge kwina wae lodge so ngati ka rest house kena kaye kuti basi unangodusirapo mbava zachabechabe izi ndithu kuchoka ku Malawi ngautali ukafika South Africa ntchito yomwe amagwira ndi imene yoyo and izizi risizoti ndekuti ndi magayi okhawa kuli magayi ochuka kwambiri amene ku South Africa ndekuti ntchito yomwe amagwira ndi kuba usangotiso South Africa kokha even maiko osiyana komano izizi this is not good fa magayi ngati amene wawanda amene amatonongerano mayina ano kumene kuja. Amalawi timadziwika ndekuti feo ni mtendere kachitidwe kathu kamakhala kajaka ulemu ka mtendere mwakumbukira nthawi ija imene ndekuti no Amalawi anapita pa Sherwood Hall paja fans ya ku South Africa imanena kunoti no zunguona kuvuta kunoti magayi enu yoti
mwagwira nawo mugulone kuti tikuthamangisani muzipita kwanu. Koma magayi eniyo ndinu magayi abwino kwambiri, magayi amtendere, magayi amene timati tikakhala nawo timamva bwino ndithu kuti tili ndi anthu aulemu osazikweza, ndinu anthu abwino kwambiri. Zingoona kuvuta mubwerere mukapangiza mapepala anu, mukakalongosola mapepala muzibwerera. Mwayiona eti Nigeria sangamuyankhulire zimene zija magayi ku South Africa. Kungomona Nigeria amadana naye koopsa. Even magayi ku Zimbabwe, ma South Africans amadana ndi magayi ku Zimbabwe, fana magayi ku Zimbabwe ndi amwanonso kwambiri. Mwayiona akakhala kumene amazira so mwano kumadererana, ungandiuze zani. Koma Malawi kumene kujako ndi anthu ono amakhala mwaulemu bwinobwino, moyo wawo wabwino. Nawo magayi ngati awawa ndi amene amakasinthitsano chithunzithunzi chimene chija. Ngati akuba magalimoto chonchi ndekuti tsopano tiyamba kumapangidwa categorize kuti kuti Amalawi ndekuti akumabaso ndekuti magalimoto. Amalawi mudzisamala nawo, ngati mwalemba ntchito kumayang'anitsitsara amene osasiyira galimoto kuti mwarume apite kwakuti apezeka zono lathawa nayo. Mwayiona zimene ndeli ziyipitseno tsopano chithunzithunzi chabwino chomwe tili nacho kumene kujako. Tsopano kuli magayi ena amene amagwira ntchito zawo bwinobwino kumene kuja kuti apezeka ndalama kawo amakhala ndeti akhetsera thukuta bwinobwino, amene adzakhala kuvutika chifukwa cha anthu ngati awawa zomwe ndekuti sizabwino zimenezozo. Chifukwa nkhani tikuyenda nazo mtsimu yaulusidwa ndi muzimaweresi zakumenekoko, zima TV zakumeneko ayulusa nkhani pena paliponse kumano rokhe. Amalawi kodi akupanganso zotere ndekuti anthu ati mangwayang'anira chane ndongofatsa muzigobere, koma ndi anthu onena kuti mwina make ndovuta kuti mwaziwe kuti khalidwe lawo lenileni tuku ndi zinthu ngati zimene zimatha kumaononga ma images ngati amene ajawa. And kumakhala kuonongeratu even kwa anthu amene adzapite kumeneko kutsogolo kuno. Mwaona falero tikukamba anthu ena anyamuka kupita kuchani ku South Africa kukasaka ndekuti nsipo biriwira, akafike kumene kujako ndali machoka kuti ku Malawi ajemo baba magalimoto aja ndemo titi kulembeni ntchito kuti mukhala garden boy. Pano pamwana kuti simudzasowetsapo lawn mowayo, simudzasowetsapo streamayo, simudzapezeko zonoti mwasowetsa zimenezo. Tikulembe ndikukhulupirirani motani kumazonongera ndithu mayina zosakhala bwino olo ndi pang'ono pomwe. Magayi amenewa ena mungamandifunse mayina awo ni ndani. Magayiwa apolisi akumeneko sanarutse mayina awo, komano atsimikiza kunena kuti magayi amenewa ndochoka ku Malawi ndekuti apapa akhala akalowa ku khoti kumeneko akayankhe mulandu wonena kuti no amaba magalimoto ende kumeneko zikhozo kafukukaso zinthu zochuluka kwambiri kunena kuti mwina make isi galimoto yoyamba kubaya nanga zindalama zimenezo azitenga kuti magayizi azitenga kuti zindalama zimenezo ndekuti nkhani yake ndimene kuba magalimoto kagulitsa akakumane ndi lamulo la dziko limenelo kayakaponya kaya kundende yake yakuti zimenezo ndi zawo. Izo ndi zochita kuzikalasira ndithu pali nthawi zina zakomatu zikumbira wekhano dzenje ndi zimene zizi. Magayi amene muli kunja koko wino kunena kuti nokumene kuchaso sizoti ndalama ijema ngogwa mu mtengo ya you work extra hard mumagwirira ntchito. Komano guys tiye ntitsatire njira zolongosoka pogwira ntchito, tigwira ntchito zabwino zolongosoka osati noti zipanga zosokonekera zimene zikuba kapena kupanga uchigawenga zesi zingatithandize tipezeka zonena kuti notu mamona tisake ndalama basi tutakathira kundendero nde kumene kuchako ndi ndani amene akakuoneni kundendeza kumeneko ndi ndani basi tumukatero mwawiririkatu zomwe zikachikuchitikirani kumeneko fesi zikatikhuza fasiru uzowa yuri kodi zikuyenda motani kapena ndani amene azika iziyasire kuti mukangoziponya nokha kumeneko kuona kuti mukaziponya nokha kutali kuona kuti nonse mungafikiridwenso ndi kapena achibale. So I'm just trying to say my guys tiye ndizigwirane ntchito bwinobwino, ntchito imene tagwirayo Mulungu atidalitsa osati no ntchito zake zosokonekera zakuba even ngakhale kuno ku Malawi tiye tigwirane ntchito bwinobwino tikhetsethu kuti ndithu tukutalatu tikatero ndikuti Mulungu adzadalitsa akuti